Themgao Elijah in Zarephath kho a meithainu chapa thisa ahinsa. Hiche hi Lengte khatna bung 17, chang 17 a kona chang 24 sunga chun akimun ahi. Pakai thusah gu ajuh lou jeh in Elijah Zarephath kho a meithainu koma aum laijin, meithainu chapa chu anan, anat alel cheh cheh in phat chomkhat jouvin athitai. Hichun meithainun Elijah jah a, Vo Pathen mipa, ipi jeh a hitia hi neibol ham? Kachonset ho Pathen henga phongdoh dia, hikoma hunga kachapa thilosah nahim, atitai. Hiche phat chun Elijah in, Chapangpa chu neipen, atin, anu phei chunga konin alan, ama lupna indan chungnunga apotouvin, ajalkhun a alupsah in, othongin Elijah ataovin, Vo Pakai Pathen, ipi dia hitobang thohlal hi meithainu chunga lhunsah nahim? Aman hitobang tah eikhohsah a tun achapa nathapeh tai, atin. Thumvei jen Elijah chu chapangpa chunga akilhun jangin ataovin, Vo Pakai Pathen, hiche chapangpa hi hinsah kit in, ati. Hichun Elijah taona chu Pakaiyin asanpeh in, chapang chu ahung haipan kit in ahaldoh tai. Chuin Elijah in chapangpa chu anu henga ahin puisuh in, anu jah a, Ven, nachapa ahingtai, atin apetai. Hichun meithainun Elijah chu aven, Nang hi Pathen mi mongmong nahin, Pakaiyin nakamsunga thu asei tahbeh kahetai, ati.